Uzawuthini unike imanaja angamithi? Ndingamitha mna kuqala, igranti iyi-700. In fact, sendiyifakile yam i-order yesusu. Ndithi umntu omfutshane wohleli nje une-attitude, ingathi ndim othe mabalingane nohili. Kwasoloko bane-enga aba-2 centimeter. Yho, uyawuthini ke into yotakisa uBig Mama? Uthe umfana samkhapha emgodusa ke kusasa, wakroba umnina womfana ngefestire esithi, yeyi uyisaphi i-whole new unit yam? Hayi man, yena katyebanga but xa ekhwela emotweni imoto iyavova. Amakhulu amabele yinkomo obisi, angasasincancise sonke siyi-country nje kusekuphela indlala. Andinothi uyakuthanda ukutya mara akaxole emngcwabeni engekazityi iipleyiti eziyi-8. Engandidiki, engasenatshiki. Andiyazi noba ufike iphelile laa savana yakhe ayithandayo kwaTops. Iyawuthini ungakhetshi ii-feelings, i-EFF, uClicks egezela iinwele zikandlozi? Ewe, yena ubhuti visually uyaxolisa, especially facially, but nwele-wise, hayi, unazo ii-element zobu-stratmate boslaper kanti uyabona ke. Yona imnandi i-English yakhe, but ubhuti yena unawo amathanda. And funeka iadresiwe loo nto. Ndiyabona ke, bye-bye.